Aktris tanah air Jennifer Chopin tengah mengalami duka mendalam. Sang suami, Yita Deliwasing, meninggal dunia pada Kamis, 18 Juli 2024 pukul 2.20 Wita di Bali. Kabar duka tersebut diumumkan langsung oleh Jennifer melalui Instagram story pribadinya pada Kamis sore. Innailahi wa innailahi rojiun, telah berpulang ke rahmatullah suami tercinta saya, Yita Deliwasing, pada hari Kamis jam 2.20 Wita, tulis Jennifer dalam salah satu unggahan di Instagram story miliknya. Kemudian dalam unggahannya itu, Jennifer meminta kepada semua orang agar membuka pintu maaf apabila mendiang suaminya memiliki kesalahan semasa hidupnya. Jennifer juga mengungkapkan bahwa suaminya tersebut merupakan sosok yang baik bagi semua orang terutama untuk istri, anak, dan kedua orang tuanya. Mendiang Dali diketahui tutup usia pada 22 tahun sebagaimana yang disampaikan oleh Jennifer pada unggahan di Instagram story pribadinya.